สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม Genshin Impact นะครับวันนี้ก็แรง29แล้วนะครับก็จะมาเล่นเควสหลักแล้วแต่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมติดภารกิจโลกไม่ได้มาลงElemental อันนี้ครับกิจกรรมใหม่ก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครยังไม่เคยลงนะครับไปกันเลยครับอันนี้จะเป็นการเล่นแบบออนไลน์นะครับก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยแต่ว่ามันบังคับให้เล่นออนไลน์4คนนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปหาคนเพิ่มเดี๋ยวเขาจะหาให้นี่แหละครับกดจับคู่ไปแล้วครับนี่ครับเราก็จะมาไม่ยากครับก็คือตีมอนสเตอร์ครับมอนสเตอร์ก็ไม่ได้เก่งมากตีมอนสเตอร์ให้หมดกดใช้ไปเลยครับอัตโนมัติเหลือตัวนึงครับโอเคไม่หมดดาเมจเพื่อนผมเหมือนกันหมดแล้วครับท่านี้เราก็ไล่เก็บเราเก็บซ้ำลืมดูครับก็พยายามเก็บเอามาใส่สแต็กได้ถึง3อันนะครับแต่ว่าพยายามใช้เป็นธาตุเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าธาตุอื่นก็จะเหมือนกับเปลี่ยนไปครับแล้วก็จะมีขีดบนข้างบนเห็นไหมครับนั่นคือการทำด้วยแร่แปรธาตุนะครับนี่คือพยายามตีมอนสเตอร์นี่ครับเก็บท่าไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับพอถึงรอบที่2ไม่มีใครมาตีมอนเลยเห็นก็โดนถ้าโดนมอนยิงนะครับสแต็กที่เราเก็บมาหรือว่าท่าที่เราเก็บมาก็จะร่วงกันครับก็พยายามหลบด้วยนะครับโอเคพอถึงขีดที่3แล้วมอนสเตอร์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นบอสเล็กๆบอสแล้วผมก็จะตายเหมือนกันโอ้โหโหดมากยังโดนอีกเหรอช่วยตีหน่อยผมใช้หลบก่อนนะผมตายเนี่ยไม่ตายเหลือ1,200เหลืออีกตัวเดียวโอเคครับไล่เก็บท่าแล้วก็พยายามหลบมอนเตอร์แล้วละเก็บท่าได้แล้วหมดแล้วล่ะน่าจะครบแล้วถ้าคนนี้เอาไปใส่3อันเลยย่างอยู่หรอโอเคครับก็เต็มหลอดพอดีก็เป็นการแปรธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไป3 นาทีกว่าอะไรเนี่ยไม่มีสแตทขึ้นเลยคนอื่นเขามีหมดโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วก็เข้ามาตรงเครื่องนะครับเพื่อรับสมบัติใช้ Original Citizen 40เลยนะครับเยอะพอสมควรเลยโอเคครับเราก็จะได้ AP 25นี่ครับจากได้สีม่วงมากกว่า ได้สีฟ้าแล้วเราก็ไปดูคู่มือเล่นแร่แปรธาตุถ้าใครว่างๆก็มาเก็บได้ครับเราก็จะได้พิโมเจมไพโมเจมอันนี้ครับ
ระยะเวลาของกิจกรรมนี้เหลือแค่4 วันกว่าเองนะครับนับจากวัน มันมีรายละเอียดบอกอยู่แหละแต่ว่าผมเหลือ4 วันโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับการเล่นแร่แปรธาตุนะครับเดี๋ยวเราออกจากเวอร์คนอื่นไม่รู้เวอร์ใครเหมือนกันนะโอเคโอเคกลับมาแล้วโอ้โหเลือดหมดเลยฮิวก่อนโอเคครับไปดูเควสหลักกันดีกว่าครับพูดคุยกับพนักงานแบงก์เหรออ๋ออยู่นี่โอเคครับวาร์ปเลยโอเคครับแล้วก็มาถึงเมืองแล้วเดี๋ยวเราไปรับภารกิจกันดีกว่าอยู่ไหนเอ่ยพนักงานแบงก์โอ้อยู่ข้างบนเรื่องไม่เต็มแฮะปีหน้าไม่ได้โอเคครับถูกปะเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ไหนว่าพนักงานแบงก์อ๋ออยู่นู่นเอ้ยไม่ได้อ้าว ทำไมปีนไม่ได้เหรออยากปีนอะล่วงโอ้ทันโอเคถึงแล้วเข้าไปในแบงก์กันดีกว่าครับใครอะอิก้าเทลิน่าชื่ออ่านยากจัง Welcome, friend of child, and congratulations on the first day of your illustrious career with the Fatui. You sound remarkably sure of yourself. จักรพรรดิ Remember, น้ำแข็ง we เหรอครั are บ mere mortals. Our ideas, but back to the matter at hand. Child tells me that he has Child. upheld his end of your agreement. What agreement? ข้อตกลงแล้วคืออะไร Correct. Child promised he would find someone to break the stalemate. โอเคดีมาก Where is that guy? แล้วเขาไปไหนล่ะ Child is currently at Lioli Pavilion. ไปไหนอะ Oh, Paimon knows this one. เคยได้ยินด้วยเหรอ There are two styles of cooking in Liyue, known as Ah. Lee style, and the flagship restaurant of the Lee style เรื่อง is the กินทีไรก็ Little นะ Paimon like that. Anyway, กินจุอันเนี่ยตัวเล็กอะโอเคครับบทที่1ฉากที่2ลาก่อนเทพโบราณเปิดแล้ว องค์กรที่มีชื่อว่าหวังเฉิงตามหา Shadow นะครับไปเลยไปตามหาที่ไหนล่ะทีนี้กดดูแมปก่อนนะครับอ้ออยู่ใกล้ๆนี่หรออยู่ข้างล่างเลยโอ้ไม่ต้องตามหาก็ได้ยืนรอขนาดนี้เหยียบหัวเลยครับ Aha, you made it. มา As กันแล้ว promised, I found someone who can help you. Someone who can solve the mystery of why the ร่าง Liyue ของ Chiefs เทพ would หิ hide น the เหรอครับ Geo-Archon's เก็บ vessel. ซ่อนไว้ where is he? In Liuli Pavilion? เรลลี่เพลส He certainly is. Come, I took the liberty of setting up a business dinner. งานเลี้ยง As มื้อ per the ถ้ำเหรอโอเคได้เวลากินข้าวอยู่แล้วครับโอ้คลาสสิกนะครับ Welcome back, sir. You honor us with your patronage. Mr. Zhongli is awaiting your arrival in the Zhongli? room you booked. สายตาผู้ชายนี่แบบแปลกๆนะครับเหมือนมีเลสไนใครกะ
เราเคยเห็นแล้วยัง Hi. ไม่พูดเลย Allow me to introduce Mr. Zhongli, consultant to an organization known as Wang Sheng, and a trusted associate of the Fatui. โถงแห่งการเกิดใหม่คืออะไร Indeed, อะ Wang Sheng's line of work can be sensitive at times. ธุรกิจเต๋า Let's just say, and เหรอ we ครับ the Fatui have always been glad to do business with friends who โอ้ walk. เดินอยู่กลางความมืด Walking It is an honor to meet you. I have heard tell of you from Mondstadt. yes discretion. Shadows. Indeed. ฮะ It is as you have เดา guessed. ว่าอะไร The Chạy Wang khả năng đấy Sheng hả? Funeral Parlor อ๋อ organizes พิธีเกี่ยวกับ burials. ศพนะครับ We ensure that those who pass ศพผู้ on คนไปเกิดใหม่ อ๋อ Did you think he was some sort of hired killer? The Fatui calls many such people friends. Well, they are still. บุคคลแห่งเต๋า I shouldn't say too much. โอเค because I can bring you to see พบ Rex ร่างข Lapis's องรา vessel. ชาหินเนาะ โอเค คืออะไร Don't be so surprised. Sure, the Geo-Archon's body has been Rex Lapis may be the prime of Adepti, but he is ultimately an Adeptus. โอเค The times have changed. You must have felt it too when you were at Jue. Cha. As you have seen, the time of the Adepti is ending. In years past, Leo's tradition was that a huge memorial service be โอ held. เค The killer hasn't even been caught. Deicide or not, เรายังจับ the ฆาตกร concern ไม่ได้ of เล the ยดีกว่า Wang Sheng Funeral Parlor is this. When the ritual to receive this god is so kingly, That's enough. traveler, Child has told me a lot about you. Since you have had dealings with the a wise decision. The Sure. Tianquan Ningguang has forbidden anyone from accessing Rex Lapis's vet. Precisely. Only by ที่ participating ส่ง in the เซียน rite เหรอ of ครับ parting ก้าวถึง will ร่าง you be able to เท see พแห่ the งหิน form อีกครั้ง of Rex Lapis again. If Okay. we are agreed, come with me. โอเค ต้องตกลงอยู่แล้วครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ต้องตกลง All right, my bridge building work here is done. Turned out well, didn't it? ไม่เลวเลยใช่ไหม ใช่ You can go if you want to. Don't worry about me. I might just have a few more. โอเค ไปเลยยังไม่กินข้าวสักคำเลยเมื่อกี้ องค์กรนะครับ ไปพูดคุยอยู่ข้างนอกเหรอแล้วไม่คุยข้างในอีกอะออกยังไงอะประตูอยู่ไหนหาไม่เจอเลย อ๋อ นี่ โอเค ข้างในไม่คุยข้างนอก After having experienced the land of the absentee เมืองที่ไร้เทพ archon, เหรอ traveler, how does it feel to know ชอบ that บรรยากาศมอสแซบมากกว่านะครับ I see. So you, but I suppose you have yet to experience Wow, the 3,700 substance เลย of เหรอ Liyue's three organizing the rite of parting. อ่าฮะ Liyue is the most prosperous of the seven nations, รุ่งเรืองที่สุด defended แล้ว by deities and ruled by the Qixing. Okay. Ningguang of the Qixing has always been on her guard against the Fatui. What would Child get out of us? I neither know nor do I wish to know. As far as I am กำลัง concerned, ซับเท่านั้น the Fatui. อ้าวเงียบเลย These are the advance funds that Child ให้ has เงินเหรอครับ provided. ว้าว If you ดี use จัง them up, you can go to him to. Wow. Well then, let us be off. The first step in our preparations shall be to obtain some. อ่าฮะ ไป ได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะ เยอะปะไม่บอกด้วยนะครับ ไปซื้อเหรอ โอ้ได้เงินมา18,000เมื่อกี้ซื้อที่ไหนอ่ะ อ๋อ วาร์ปนี้ดีกว่าขี้เกียจเดินนะครับ แต่อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะ โอเค ไหนเอ่ยไม่ตกน้ำ โอ้โห น้ำลึกด้วยอ่านชื่อเต้าอ่ะชื่อเต้า
มีอะไรจะคุยด้วยครับ Welcome to the Jade Mystery, my good friends. Would you like to try your luck หิน betting หย on กเหรอ Jade? It's cheap and it's fun, and who เอ้า knows, นี่มาได้ไง you อะ just might strike it rich. Betting? No, ไม่เอา we're here มีหินอะไรนะ Dr. Lucas Jade of Radiant. ประกาย Radiant แสง grade, อันนี้ Dr. ปะ Lucas Jade? I see. You're not. อ๋อ คิดว่าเป็นนัก What ท่ do อง you เที่ยว think? The Jade Mystery is an old name. these 3 pieces real, but how do we pick? Should we just grab one and go? Oh? You want me to decide? Sure, If it you were don't me, have to the decide. answer would be simple. Oh? I'll Stop take them here. all, boss. ฮ่าฮ่าโอเค ง่ายจริง Oh, you act with such. Oh, wait, boss. That one didn't. Hey, if we only need 1 for the ritual, aren't we wasting 3 times the ใช่ more? ดิ Oh, it is as you say. I suppose I over. Huh? How do you not think? If one must always consider Mora before acting, โอเคครับ all Mora is currency. But ฮะ What? นั่นสิ Is this how the rich โลกของคนร he วยอะ knows a lot about big money. no need to waver. Even when I am evaluating the quality of Nocta Lucas Jade is Okay. only after the item made using Nocta เป็นรูป Lucas ร่าง Jade เหรอ has taken shape. If you return to those crafty merchants to quibble, they will count. โอเคครับ To think it's that easy to But But there I is a way to truly evaluate this ฉลาด jade. มากนะครับ A fool sees the pointer. What does that mean? นั่นสิ If นะ you point at the moon with your finger, a wise the patterns, the facade. These are all the finger. Nocta Lucas Jade of the ore under high temperature. The higher its quality. โอเค I have imparted the priceless secrets of the jade trade to you. Now, all that's left is to put it into practice. Priceless, huh? มาปรึกษากันนานเหมือนกันนะเนี่ย สรุป We're ซื้อครับ back to buy some rocks, boss. But can you? Burn them? You can't do that, my friends. If you were to do so, what would I have to ก็ไม่ sell? ซื้อแล้วนะ Not buying? Come now. How about this? I can take a small sample of all. Don't worry. I know the rules. ไม่ขาดทุนหร All อก right. Take these as samples. I've carved them off with a knife Huh? and tagged them to boot. Aren't these too thin? Even paper's thicker. บางกระดาษแล้วเนี่ย No, even a book. Stingy? I've already. But wouldn't something this thin go poop? It can't be helped. Trying to deprive a merchant of his profits อะไร would be อะ like forcing a ravenous wolf. What sort of conditions? เงื่อนไขพิเศษ While we add the high temperatures using pyro, we เพิ่ม can ไฟ use อะครับ hydro ธาตุ to น้ำป้องกัน reinforce it from within. Oh! Oh, sir, to think you. Strictly speaking, asking for samples when we have not yet พูดว่าไง agreed ดี to purchase the goods is unfair. Well, guess we just need to find a place to try this out. ไปห้องครัวเดี๋ยว You mean at One Mean Restaurant? That would not do. คนพลุงพ It ล่า is น a เหรอ place where people come and go. โอเค They- Oh, Paimon remembers. We once saw this big pot down at the Data Upagut. Now, let's pack those samples up and... ไป เราต้องกลับไปมอสแตดเหรอ ใช่ไหมไปตามหาหม้อ มาตามไกลนะเนี่ย อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างล่าง It has been a long time since I last set foot in the nation of wind. A friend of mine from Mondstadt would always bring a few bottles of time, locally yeah. brewed dandelion wine whenever he came to visit me in Liyue. อ่าฮะ It- เจอแล้วครับหม้อโห หม้อหรือกระทะเนี่ย That's the pot! โคตรใหญ่อะ It looks like the hilly trolls are still using it. ใหญ่จริงครับ It's a bit embarrassing, but we gotta cut the line. Yeah, come on, we can do it. Nice and spicy.
ไม่เข้าลืมเอาไฟฟ้ามา Into the fire. เรียบร้อย There's still soup in here. มีซุปด้วยเหรอ Naturals sure have big appetites. เสียดายซุปหม้อนี้เนี่ย Looks like it could be used as our hydro elemental protect. ทดลองกันเลยครับ We're ready to go. Paimon will help her use pyro to keep making the pot hotter ใช้พ until ลั we งงาน get ธา the ตุไฟ results เหรอ we ทำ need. ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ Mr. Zhongli said that the ประ shinier กาย and แวว bluer วาว the แล้วก็ ore สี gets, ฟ้า the better it อ๋อโอเค ก็คือให้เราใช้ไฟทำให้หม้อร้อน Let it rain. ธรรมดามาก That light came from Ow. the first Noctilucous jade. เรากดอันติแล้วว่า Killer trolls are surrounding us again. Were they attracted by the light? Such nosy neighbors. Let's take care of them and continue again after. ลงมา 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 โอเค Bet you can't keep. What's the hurry? No one escapes my sight. โอ้โหโอเวอร์โหลด เรียบร้อยครับ ต้องจุดไฟต่อ ใช้หมี เข้าไปเลย อยู่ในหม้อเลยครับ That มาอีกแล้วเหรอ from the second Noctilucous jade, didn't it? มันเป็นธาตุไฟเนี่ย They don't give up, do they? Looks like they're mad that we ruined their food. จัดการตัวนี้ก่อน That really hurt. Nova, get them. Go, go, I'll race you there. So sorry. ดูเลยครับโอ้ติดอันนี้ก็เสกเก่งจังเลย ตายครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง Go, go, let it rain. ตายจังหวะนี้ จุดไฟใหม่ Nova, get them. เผาไปเลยครับ อีกทีนึง เยี่ยมทำงานได้ดี That's bright. Too bright. ว้าว That was Wow. the third Noctilucous jade, wasn't it? แล้วเราจะเก็บ It ยัง was ไงอะ so much shinier than the rest. Let's go with that one. Let's head back to the Jade Mystery to buy some jade, อ๋อ shall we? ได้แล้วเหรอ โอเคครับ เราวาร์ปไปยังไม่ได้เก็บเลยนะเมื่อกี้ ขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บนึง เอาดาบใหญ่มาดีกว่า ชื่อเต้า เราไปทำมาแล้ว You're back, my friends. I've kept the goods for you, which ตัดสินใจเหรอ เอ้าเบอร์3แล้วเมื่อกี้มันพูด Exactly. That's the one behind. Yeah. no problem. If you have your eye on this, Then we'll take a box of the third type of jade. โอเคครับ done. All the same, and pardon me for asking, but I'm curious. ทำไมต้องอยากรู้เนี่ยฮะ I suppose it would not hurt อ๋อ to ไป tell ทำอุป you. กรณ์เหรอครับ พี่ส่งเซียน Parting? Oh, dear. I'd heard. Oh, it's hard to believe. Even though the Jade Mystery. It is said that when our Lord lost his way while going 200 ปีก่อน incognito in the city 200 years ago, it was a spoon from the Jade Mystery ใช้ that ช้ he อน had หยก used เหร to อ sample. Alas, all things must pass. ดีมาก คิด Are ขึ้น you ราคา sure? ดีมาก You didn't want to even give us an inch before. If not for our Lord's protection, this city wouldn't exist as it does now. ซาบซึ้งเหลือเกิน I'm ครับ sure Rex Lapis will fix. In the safe hands of the Liu Chising, and All right. Thank you, my friends. now that we've made our choice, let's take. Hey, Okay, wait a minute. He said it was half price, not that we could leave without เอ paying. อ Oh, right. I'm sorry. จ่ายตัง I ค์ด้วย must ดิ have forgotten. As I thought. I didn't. Hey, Huh? what?
ไม่ได้เอาอะไรมา Laura, my apologies. Another ได้เหรอ oversight on my part. Oh, that won't do. This isn't some small sum. That's a relief. Have a look. ให้อะไรอ่ะ It's fine. Just enough for half price. โอเค Well, it's settled then. Let's สรุป take แล้ว this ต้องออกเอง jade เหรอ to เนี่ย Eugene. Look at you bossing everyone around. You didn't cough up a single mora. อย่าลืมพกเงินไปด้วย I นะ will do my best. เงินเหรอได้แล้ว เราต้องไปพิธีตรงนี้เหรอครับมันคือลานพิธีใช่ไหมไปยังไงอะไปทางนี้ได้ไหมอ๋อพิธีที่เรามาตอนแรกน่าจะใช่นะหรือว่าไม่ใช่นะเพราะว่าอันเก่าเรามีขอพรอะไรทุกอย่างด้วยไม่น่าใช่โอ้ได้เยอะจัง We can leave the jade here. I have already called for. Yes. I have yet to go and see child. Guess we can't do anything else. Also, is this นั่นสินะ ใช่เหรอที่นี่เหรอ I have already rented this location. And that's right. The Liu Chising. But when Okay, something this big happened here, should suspects like us really be at the ใคร crime อะท scene? หาร We might get caught by the military. Okay, Although with that said, since we got back from also the Traditionally, we call it the Exuvia. อิซูเวียโอเค right, that's what it was called. You seem to know โดนฉี่ฉิง everything, ซ่อนเอา Mr. ไว้อะ Zhongli. แต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็น One ฆาต must กร think that they already have someone in mind. อ๋อมีคนในใจ Well, เอ้า perhaps อันนี้ they ไม่ได้ already ฆ่า know. หรอตอนนั้นคิดว่าคน Surely นี้ they ฆ่า must have เนี่ย found ผู้ห all ญิง the ที่อัญ evidence เชิญ that มา there is to find here. These Okay. things are for the authorities in Eugene. Before the rite is conducted, the Exuvia will Golden be House kept เหรอ temporarily in the บ้านสีทอง Golden House. Golden House? นั่นสิ The only mint in Liu, which is to say the ล only ง mint ล into งกับ that. อ่าวอะไรอ่ะ All the mora that flows throughout the world is minted there. โอเคครับ Oh, no! Paimon wasn't thinking about anything, but why do you know this เอ business? อ Since รู้เรื่อ the งนี้ได้ rite ครับ of parting has the approval of the Qixing, it is a semi-official event. Perhaps each has their motives. In Okay. Liu, where the god of Fantastic, yeah, I conflict got- reigns, only Well then, we should go and prepare the เตรียมน้ำ perfumes ครับ used in the rite. Perfumes? Where'll we get those? ไปซื้อเรือไปได้เหรอ Perfumes ต้องส used กัด to มีอีกเหรอ honor the gods must be freshly ซิล decocted. ฟลาวเวอร์ The quality silk เรามี flower หรือเปล่านะ petals contain a fibrous material. It's time for Zhongli's lectures on We shall not speak of the details. โอเคครับ จะซื้อวัสดุมา ซื้อที่ไหนอะโอ้โห กลับเข้าไปในเมืองอีกแล้ว กว่าจะทำพิธีได้นะครับ ใช้เวลาอยู่ เตรียมของ ไปหาซื้อใช่ไหม ก็ต้องเป็นร้านน้ำหอมสินะอ๋อไม่ใช่ เสื้อใครอ่ะ ข้างบนเหรอ ข้างล่าง อีกชั้นหนึ่ง Hey, boss, do you sell silk? เท่าแก่ที่นี่มีน้ำหอม มีซิลฟลาวเวอร์ไหม certainly Which kind? มีหลายชนิดอีกเหรอ ignorant. Golden House Maiden, Valley Weaver, and My goodness, you two must be his servants. Please refrain from any further attempts to contribute. I'm sorry. ใช่ now then, ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาบ้าง please แหละ peruse at silk flowers exhibit different properties based on. Just look at the abundant foliage here. อะไร And เก these สรที่มีเสน่ห์เหรอ Glamorous as a maiden by contrast. This variety อธิบายกัน thrives ละเอียด in ข any นาดนี้เลยเหร dot. อ Lastly, this strain is quite the โอ้โห reckless. สุดยอดครับ Silk flowers have all but disappeared from the wild. wow, a Jing. true Wow. connoisseur. I possess but a smattering of trivial อ่า knowledge. My จริง traveler ๆแล้ว friend ก็ is the ไม่ one ค่อย to รู้หรอก walk. นะ Oh, Mr. Zhongli, you're way too humble. I'll take them all, เอาหมด boss. เลยแก
Again? นั่นสินะ How again can I put this? When purchasing opera tickets, it isn't but this silk flower มีตังค์หรื purchase อเปล่า is not มี an ตังค์หรือเปล่า analogous case. Perhaps you don't know. Tradition states that we should decoct Okay, like yeah. several other tedious and complicated traditions, but this is the only rite of parting to take Jet place for one of the okay, seven. yeah. Now that's settled. A question. You forgot to bring money นั่นไง again? ว่าแล้วต้องถาม Zhongli. เออ If I may interject, did I hear you say that มอบให้ these กันเหรอแห่ง flowers หิ are... นใช่แล้ว In a sense. Gosh, well, why didn't you say so? It would be bad luck to say it out แม่ loud. พูดดีเหลือเกินเนาะ But I've been... Since these flowers will be used to โอ glorify เค our ดี Lord, มาก Serious? why wouldn't I be? If he hadn't written those poems and มี prayed... แต่คนรักหลอดแห่งหิน So นะครับ much folklore here revolves around Liyue's deity. Thank you, boss. thank you I think Our skins. You're the one who forgot to. Please, it's the... โอเค เราได้ดอกไม้มาแล้ว So now that we've got the flowers, เออทำน้ำห dealing อม with ไง the help of an expert. ต้องสกัดเหรอ Unfortunately, talk about first world. hence I need you to help by asking ใน around ตัว the เมือง city. เหรอจริงสาว So this time we get to go around. โอเค I will wait for you near the statue of the seven. ฮะ Meet me there. อยู่แถว Maybe we can find ปั้น some. เหรอ ไม่นี่ เราไม่ให้มันคุยกันเลยแก วาบเลยแหละ เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ Let's ask Lan. She's master of the Liyue bridge, right? นี่ได้ดอกไม้อุ้ย3 อันเลยอะนี่คือใครแลน Lan, we need to ask you. I stopped accepting commissions a long เสียง time อย่าง ago. เท่เลย Sorry, you too, but you... Oh, it's not that kind of favor. นี่ ตรงๆไปเลย Do I look like the kind of girl who wears perfume? Well, Paimon thinks you smell amazing. Now that you mention it, เฮ้ย yes, ใครเดินมา there is some. Oh, it must be from the Qingxing flowers I picked on the way back. Aha! The truth is out. Lan, No, they were for medicinal use. Anyway, this is a pointless conversation. If you want to know about Ximing, oh. perfume, the fortune teller, right? อยู่ไหนอะ Paimon, thanks, Lan. See you. แค่มาถามทางเหรอเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยแลนไปขอคำน้ำหน้าอีกยังไม่ได้ทำโอ้โห โอเคครับ ตามนั้น ยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ นักพยากรณ์ชิเมง Hello. We've come to ask you a question. ตรงๆไปเลย Perfume? I rarely think to use it. ไม่สกัด That เองนะครับ said, ผม some of the cosmetics I use are since I usually set up my stall by the docks. That's the worst thing, Paimon. While we're on the subject, have you never heard anyone mention Ying'er's homemade Xing'er? perfume? Yanger? นั่นสิ Oh, as in scent of. Yes, that's her. Many a rich family's daughter. Great! This is just the intel we need. โอเค ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ เด็กมากระโดดอะไรแถวนี้เนี่ยโอ้เข้าไปในเมืองอีก ขอคำปรึกษากับยิงอยู่หลังเมือง นี่ไง พนักงานร้าน Well, hello. You found me. What? How did you know we were? รู้จักพวกเราได้ไงเนี่ย I heard a rumor about a couple who were snooping. Oh, Actually, แค่ถาม I ว่า was สองคน starting เอ to ง worry you wouldn't. Snooping around? Why are you? What can I say? People love relax. I know why you're here. You want to get your hand on my homemade 3 in 1 go.ใช่ You แล้ว have extreme tastes for someone your age. นี่ตรง Is ๆไป that เล the ย best you could come up with? Even if you, Zhongli was right. People don't remember this tradition. as one of my favorite poems goes. โอเค Oh, cherry. That went over Paimon. In short, I'm happy to เฮ้ย help จริงเหรอ traveler. So, where is a good place ไป for ห้องครัว making? สิครับ You mean Wan Min Restaurant? เยียบ อยู่ไหนอะอ๋ออยู่ข้างหลัง รวมตัวอ๋ออยู่ข้างใน Try something new at the Wan Min restaurant. Leo's really got a lot going. I've had a word with Chef Mao. We can start. Okay. Are you ready to please me? โอเค What did you say? I meant make me proud. As my, well, I'm setting up. ไปเอาน้ำเหรอ ในนี้ไม่มีน้ำเหรอ
อ้าวไปเอาที่ไหนอะ Wow. Leo's really got a lot going for it. นี่ไงน้ำอ๋อให้เราช่วยอย่างเงี้ยเหรอโอเคเอาน้ำมาแล้วทำต่อได้หรือยังครับ This water will do nicely. คุณ Now, ภาพใช้ได้ I มันอยู่ need ข้าง you to extract perfume Okay. making uses an altogether different technique from alchemy. น้ำฝนหรือเปล่าก็ไม่ Here, รู้ let me เมื่อกี้ teach you. You need to keep your wrist firm. Now use your strong hands. วางใจได้เลยชำนาญอยู่แล้ว Now take these and Okay. don't forget to do all three. โอเคได้ทั้ง3 อันเลย แล้วโต๊ะอยู่ไหนเราทำไกลจัง สร้าง ดินน้ำลมไฟชี้ทางสรรสร้างพัฒนา เดี๋ยวนะ อ๋อ มีโบนัสไหมไม่มี อ๋อ ทางน้ำหอม สร้างเลยครับ ทั้ง3 อัน จัดไปอันนี้เราสร้างได้นะเนี่ย ไม่ต้องไปลงบอร์ดก็ได้นะเนี่ย โอ้เราดีครับ โอ้ผีเสื้อ อันนี้มีอะไรทำนะ อ๋อ เพิ่งมาอ่าน เลยตกใจเล็กน้อย ว้าว ไม่ต้องเสียไพโมเจมฟรีๆนะครับ อันนี้ได้สีนี้ด้วย โอเคครับ เอาไว้คราฟโอ้ ตัวคราฟเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ หลายหน้าเลยครับ จัดไปเอาน้ำหอมมาแล้ว ตกน้ำไป ตกน้ำอีกแล้ว อ้าว อยู่นี่ดีกว่า เดินไปไหน Wow, this is some exquisite. The essence is ยังมีอีกเหรอ placed into ต้อง water ต้มด้วย and ไฟอ่อน simmered over a low. You must take care to control the heat. So Okay. please focus on control. Don't ๆ waste ดี a มาก เป็นขั้นตอน drop. สุดท้ายแล้ว อ้าว เราไม่ได้ทำเหรอ All 3 perfumes are ready. A อะไรวะ testament to the lengths you will go to for romance. It's so rare to see nowadays. Okay. Anyway, shall I give you a brief overview of each scent? Paima wants to hear this. This first ต้องฟัง one อี is กเหรอครับ sweet เนี่ย as candy, straight. The second one is for those with more refined ชั้นที่ tastes. 2 ดมแล้วจะ The กลิ่นส first ง่าสง่าม choice for dog. Finally, the third one Anyon. has a soft but all clear. ฮะ Don't get them mixed good. จำได้เหร Be อ sure to come visit if you. I'll leave you with some parting. One who tries to sail สง่า three งามแล้วก็อ่อน boats โยน อันแรกไม่รู้อะ simultaneously. จำไม่ได้ Come and Let's take these 3 perfumes over to the Statue of the Seven. Mr. Zhang is brought. ไปไหนอ่ะ อ๋อ ไปที่เสา เอ้ากดอะไรผิดเปล่าวะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ผมกดอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ผิด แต่แค่ไปกดยกเลิกเฉยๆ อ่ะ เจอแล้ว จงลิอยู่มาเร็ว The นะ perfumes, Mr. Zhang. Did we take too long? Oh, compared to the watch that Rex Lapis's statue, โอเค Well, how can a person compete? that is true. 3 เอามาสิ steps ครับ and เพิ่ง not ไปทำมา one เมื่อกี้ left. Thank you both. ไม่เป็นไร Let us offer them up. ถวาย This is the first kind of perfume. Miss, Hawaii. this is the second kind. อ้าว The ให้เรา third จำทำไม kind เนี่ย has a gentle but lingering Okay. fragrance. Something like the dusk mist. And it's a favorite of mature ladies. Oh, what เมื่อ was กี้นี่คือ that? อะไรอ่ะ That's the one older ladies like, right? Does that mean that Rex Lapis is actually an รา older คาหิน lady? คือพี่สาว Perhaps Rex Lapis has taken on countless forms. What a shame. We only got to see the นั่นสิ giant. นะ เราเห็นมังกรยักษ์นะ Let's. We can leave that to the authorities. Let us focus on the อัน fun. นี้แล้วกัน So, we finished another step in Next, I would like the two of you to help ช่วย me borrow the ยืม cleansing bell. cleansing bell cleansing bell. เออ At คืออะไร present,
A friend of mine named Madam Ping is the ดู guardian แล of รั the กษา cleansing คือ bell. เพื่อนคนหนึ่ง She lives. Sure, but aren't you going to come with us? I have certain reasons why. Man, why is he gotta be so... รับตัวล่อโอเคครับเควสต่อไปเราต้องไปพูดคุยกับมาดามปิงชื่ออะไรอยู่ในเมืองโอเคอยู่ข้างบนเหรอโอ้น้ำเดี๋ยวรอสเตมิน่าก่อนมาอยู่สูงเหลือเกินนะครับโอ้มาดามเหรอยายนะเนี่ย All things must ส change. วัสดีครับ Youngster, are you here to admit? มาชมดอกไม้ครับ But it's a shame. What happened to them? Back in my day, people said that if they heard beautiful sound, but So that means these flowers... yes, the rumors. Some say it was a Fatui plot. This harbor is like a. โอเคครับ I shall say no เรา more. อยากจะยืม This ของ old woman's จากคุณ going ยาย to อะครับ borrow something. เฮ้ยรู้ได้ไงอะ Apart from that, I don't. But it was not originally mine either. ฮะ I was a vain beauty. He could not dissuade me. It has been many years. Okay. Still, though, I can't. Oh, these old งั้น bones. เราอย่าไปหาเอง That's ก็ได้ right, ครับ Granny. We'll follow you back and, we can... All right, children. There is no need to worry. Do you live near here, Granny? รวยจริงๆเลย Oh, an old lady like me can't afford to buy a place in this city. See this ceramic teapot? ทำไมอ๋อ My entire household is. How does that work? สมบัติเหรออันนี้แล้วกัน Oh, youngsters. I simply ระฆัง mean ก็ that อยู่ the ในกา bell เหร is อ somewhere inside. ต้องมุดเข้าไปดู This ได้เหรอ Granny's so weird. What does she mean her whole household is in here? Is she playing with us? เราต้องทำอะไรต่อสัมผัสกาแล้วก็จะเจอจินนี่ออกมานะครับแฮ่คนละอันเฮ้ยจินนี่จริงปะเนี่ยอ้าวโดนดูดเข้าไปในกาหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนจะจริงเลยนะครับเฮ้ยเหมือนอยู่ในกาเลยอะ Where are we? What just happened? Youngsters, this is where this old woman keeps all her things. รีบไปหาระ Quickly ฆังแล้ว now, go fetch that bell. Whoa! That sounds like Granny's นั่นสิ voice. อันนี้คืออยู่ในกาเหรอ So, this is her teapot? What's going on? อาคารนี่หว่า Oh dear, so many cobwebs. It seems I really haven't cleaned it in a long while. อุ้ยหมอนหนาไปเนี่ย You children, please help an old lady clean up. โอ้โดนยังไงวะไม่ได้หลบโอเคอันนั้นใช้งานได้แล้วครับสร้างสะพานตรงนี้ได้เลยกว่าจะถึงกาใกล้เหมือนกันนะเนี่ย Did you notice? The cobwebs were made of elemental energy. How long has it been since Granny last swept this place? เดี๋ยวล่วงโล่มันหนาเหลือเกิน Get them! No one escapes my อ้าว sight. ล่วงไปแล้วสุดยอด
ใช้ลมไปไหนอะต้องมีมอนสเตอร์ออกมาอ้าวไม่มี With such a special teapot and the cleansing bell, do you Cleansing think bell? this old granny could also be ห an รือยายนั่น adeptus? เป็นเซียนกันแน่อ้าวคืออะไรอะเดี๋ยวเอาคิดว่ามาแบบว่าแค่ต่ำลงไปเฉยไม่คิดว่ามันจะหายเดี๋ยวบินก็ไม่ได้ด้วยจังหวะเมื่อกี้โอเคน่าจะไล่ไปเรื่อยๆโอ้หายไปเลยนี่ว่าโธ่ Race you! Paimon's more and more convinced that she's an adeptus. But บอส don't ไฟ they ฟ้า already ตี have ยาก driving cars? Why would she stay in the city? Booba, get them! ธาตุน้ำตีแล้วกัน I'll protect us! Nice and split! Race you! โอเคครับขึ้นไปข้างบนต่อแมงมุมอีกแล้วแมงมุมโอ้ใจะเย็นก่อนขอเซตของก่อนฟาดไปเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวโดนแข็งโอ้ยโดนขังด้วยแข็งแล้วโอ้ยโหดจังเลยหลบก็ไม่พ้นติดเกาะอีกแล้วตายโอ้ยยังมาอีกโดนเต็มเฮ้ยมีสายฟ้าอะไรมาด้วยเดี๋ยวนะทำไมมันโหดจังเลยต้องใช้อันติของเซริกจัดการนะครับเรียบร้อย How many levels does this มี teapot กี่ have? ชั้นเนี่ยไปไหนเนี่ย It would be nice if we had one of these too. Or at least we wouldn't have to camp outside. ยังไม่ถึงอีกครับเนี่ยสูงเหลือเกินได้แล้วเจอแล้วเยี่ยม Oh, you found it. Youngsters are Không so khéo ở nan gì quick nữa. on their feet. แล้วยังไงต่อครับ Oh, now, let me see. How did this okay. opening work again? Oh dear. All right. ได้การมาแล้ว Oh, in and out in no time. คุณยายเป็นเซียนหรือเปล่า Adeptus. As to whether I am one or not, Paimon kinda knows what you mean. But is also don't you think it's weird? oh, don't be silly, Leo. But no matter โดนด่าไป what, ทีหนึ่ง we have always performed to cry, "Catch the murderer!" at the top of one's lungs. But Okay, ignore it now that you have come to borrow the bell. So, why would I be unwilling to lend? Hey, it belongs to Granny. We're supposed ใช้ to เสร็จก็ต้องคืนสิ Let you keep it. But this bell gets homesick, Subwell. You must have things to do. โอเคครับ Oh, and do tell the person who sent you บอก that ว่า if they have time, they can come over for tea. อ๋อ We will. Thanks, Gran. thank you โอเคครับเราก็ได้ cleansing bell จากคุณยายมาแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปจะเริ่มพิธีในการส่งเซียนหรือยังก็โปรดติดตามด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ